Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Bahari Channel. Kali ini saya ingin perlihatkan salah satu destinasi wisata yang ada di Desa Kunyi. Tepatnya itu adalah air terjun Humede. Jadi kemarin saya sudah dari sana dan ini dia. Paya. Keren deh. Foto ya, Pak. Coba saya coba situ. Apa ada itu. Oke. Itu apa? Oke teman-teman, itulah tadi beberapa gambaran mengenai bentuk dari air terjun. Semoga apa yang saya perlihatkan ini bisa menjadi referensi dari teman-teman untuk jalan-jalan ke destinasi wisata yang ada di Desa Kunyi. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.